وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Alhamdulillah, puja-puji keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana nibak malam nyang mulia nyoe, di malam nyang peunoh deungon keubeurkahan, rahmat, nikmat, maunah, maghfirah Allah seulalu saja teubuka bagi hamba-hamba nyang ingin meucari ridha Allah. Bagi siapa-siapa yang ingin bertobat, bagi siapa-siapa yang ingin berbuat taat dan ibadat, Allah Ta'ala selalu saja menjanjikan, Allah Ta'ala selalu saja menyediakan, dan Allah Ta'ala siap untuk menerima taubat insan kapan manusia itu mau kembali ke hadarat Allah. Walaupun sebanyak apapun dosa yang telah dilakukan, tetapi kalau keyakinan ingin bertobat benar terjadi daripada lubuk hati yang paling dalam, Allah menjanjikan di dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmih fa aslaha innallaha laghafurur rahim." Siapa saja hamba yang bertaubat daripada dosa, faman taba min ba'di zulmih, siapa saja yang bertobat daripada kegelapan, siapa saja yang keluar daripada kegelapan, nyang geukheun deungon keugelapan mak dosa. Dosa nyan na inoe dalam donya. Donya nyoe adalah rumoh dosa bagi para peundosa, rumoh sukacita bagi mereka-mereka yang tahu arti kehidupan yang ada di dunia. Sehingga na tareumpok daripada ibarat nyang neupeugah lé para ulama, "Ad-dunya zulmun, wan nuru ilmun." Dunia ini penuh dengan kegelapan. Hanya ilmu agamalah sebagai lampu penerang untuk keluar daripada kegelapan. Ilmu itu milik Allah. Kegelapan juga Allah yang menciptakan. Tapi Allah memberi kekuasaan bagi syaitan, bagi iblis untuk mengelola yang namanya kegelapan. Sehingga watée takalon dalam kitab-kitab nyang geuibarat lé para ulama geutanyoe ngat bagah muphom. Di ateueh haba nyang neupeugah lé Rasulullah, "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Ilmu itu adalah cahaya daripada Allah, dan Allah tidak akan pernah memberikan cahaya itu bagi manusia yang masih berbuat maksiat. Iblih jiteupeue, Iblih muphom. Meunyoe geutanyoe roh dalam ureuëng nyang tulông agama Allah, pasti geutanyoe han akan binasa. Iblih akan meutamah ceulaka. Maka yang pertama sekali ditawarkan lé Iblih kepada para manusia pencinta dunia, tutup matamu, tutup telingamu, jangan ingat-ingat olehmu, jangan pernah engkau meyakini terhadap ilmu agama. Larilah jauh-jauh daripada ilmu agama kalau kamu ingin hidup senang di dalam dunia. Nyan kheun Iblih. Ipeuyakin bak geutanyoe. Dipeungaroh geutanyoe lé Iblih ataupun dipeumeungon geutanyoe lé Iblih deungon ureuëng-ureuëng nyang sudah mencintai kegelapan. Nyoe kan haba tajak karang-karang. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmih." Beurangkasoe mantong nyang bertobat daripada kegelapan. Peue makna bertobat daripada kegelapan? Kalau dunia ini penuh dengan kegelapan, Berarti kegelapan yang dimaksudkan adalah para manusia pencinta dunia. Man hanjeuet tacinta dunia. Allah Ta'ala neupeugah lom dalam Al-Quran, "Kalau engkau ingin mencintai dunia, silahkan, tapi ketahuilah, wa mal hayatud dunya illal mataul ghurur." Dunia itu tipuan. Manusia yang terlalaikan dengan permainan dunia, maka kamu itu akan tenggelam di dalam neraka. Bahaya tin. Cukup brat bahaya. Maka ureuëng nyang ka geupeugah ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan. Siapa-siapa yang mencintai dunia, maka dia sudah masuk dalam persoalan besar yang dapat mengundang marah Allah. Sehingga para alim ulama, karena sayang keu geutanyoe geupeugah ulama-ulama jameun, geupeuingat geutanyoe. Peue neukheun? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dasar kejahatan yang terjadi dalam dunia ini, sumbernya, dasarnya adalah karena persoalan mencintai dunia. Ada manusia saling membunuh, menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan, tidak pernah hadir kasih sayang peduli antar sesama insan. Bagi mereka-mereka yang telah gelap mata dengan kehidupan dunia, bagi mereka yang tidak lagi ingat terhadap persoalan akhirat, maka orang itu akan sangat nyaman dengan kelezatan dunia. Tapi ketahuilah, kejahatan yang terjadi uroe nyoe dalam dunia, kenapa saling membenci? Kenapa saling bunuh-membunuh? Kenapa ada saling caci, iri dengki, dan lain sebagainya? Persoalannya adalah persoalan dunia. Masalah phon nungku bak donya. Deuk-deuk troe aneuk yatim lam gampông, hana soe tulông, karena lé ureuëng kaya ya geukeugasien. Hana urusan gobnyan ngon aneuk yatim gob. Karena droe gobnyan geupeugah hana aneuk yatim. Silahkan mengambil keputusan sesuka hatimu. Tapi Allah telah membicarakan dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja, kata Allah. Preh mantong. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nyan aneuk yatim nyang teudong dikeue geutanyoe bunoe kon. Aneuk cucut, aneuk Rasulullah, keuneubah Rasulillah, makhluk nyang geusayang lé Allah. Mereka ini memang bukan apa-apanya. Bahkan karena dunia ini, sehingga mereka tidak ada harganya. Demi dunia, mereka hidupnya terlunta-lunta. Tiada masalah. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Kapreh mantong hana treb lé. Gata akan berhadapan dengan mahkamah lôn, neupeugah lé Allah. Akan lôn teumanyong bak gata pribadi-pribadi, kiban tanggong jaweueb, kiban perhatian gata kepada aneuk yatim dan fakir miskin nyang na dalam dunia. Uroe nyoe teungku jeuet hana tapeureumeun. Hana beubeung. Hak tanyoe nyan. Udeb tanyoe, hak tanyoe, lagée Nabi peugah. Geupeurunoe lé Jibril jameun. "Is azizan, au mut syahidan. Is ma syi'ta, fa innaka maitun." Hiduplah sesuka hatimu, tapi ketahuilah, tepat pada janji yang telah ditentukan oleh Allah, engkau juga akan menjadi jenazah. "Is ma syi'ta, fa innaka maitun. Ahbib ma ahbabtaka, fa innaka mufariqun. If'al ma syi'ta, fa innaka mujzi'un." Udeb lagée udeb, udeb tanyoe nyan hak tanyoe. Udeb lôn nyan hak lôn. Nyawöng lam tuboh lôn urusan lôn. Soe peugah? Allah ka geujok. Allah ka geutitip, Allah Taala ka geukeubah. Tapi kon geupeumilék, geutitip lé Allah. Titipan itu silahkan engkau pergunakan sesuka hatimu. Tapi ketahuilah, Allah Taala akan mempertanyakan kembali apa yang pernah engkau terima di dunia ini. Hiduplah sesuka hatimu. Bak saboh watée gata akan maté. Keupeue taneuk peugét udeb geutanyoe? Silahkan syedara meutuwah. Kita ingin bergaya dengan gaya siapa? Tiada yang melarang. Peue keu geutanyoe taneuk peugöt droe teuh lagèe Fir'aun, peugöt ju teungku. Lôn hawa kubeulagèe Fir'aun jameun, hana soe that. Peugah ju droe Tuhan, dang dai treng geulanteue untuk ita geutanyoe. Hana masalah. Itanyoe taneuk peugah udép tanyoe lagèe Namrud. Kita ingin menjadikan diri kita Tuhan dalam dunia. Silahkan. Hana soe that. Allah Taala geularang, cuman Allah Taala nyang that. Meunyoe tanyoe hana tapatéh, hana masalah. Tapi lihat, sehebat apapun Fir'aun, puluhan tahun dia mengakui dirinya sebagai Tuhan. Tapi ujong-ujong teungku, Fir'aun maté gara-gara buhuek dalam laôt. Turhok ngon ie. Lipéh that Tuhan, hanjeuet geumeulangue. Tuhan bangai. Tapi Fir'aun bak watèe nyan ipeugah droe Tuhan, "Kalau kamu ingin hidup seperti Fir'aun, silahkan." Artinya tanyoe taneuk peulikot agama, urusan geutanyoe taneuk peugöt droe teuh keu komunis. Taneuk peugöt droe teuh keu PKI, manusia yang tak tahu arti Tuhan, silahkan. Tapi Allah Taala geupeugah, "Beurangkasoe kah maté," geupeugah lé Allah. Gata taneuk peuudép droe lagèe udép Karun, nyan pih hana soe deuh teuk. Kalau kamu ingin menjadikan hidupmu bagaikan Karun, orang yang kaya, yang ingin mewah dalam dunia, hana geutam deh. Pakon hana geutam? Nyan hak tanyoe. Harta nyang geujok lé Allah Taala bak tanyoe, ata tanyoe. Ho nyang tamé, tamé teuh. Han tabi keu gob, meujakeuet hana taboh, hana masalah. Tapi Allah sudah memperhitungkan semuanya. Meunan cit lé geutanyoe malam nyoe. Kiban hi udép tanyoe lheueh hijrah nyoe. Nyoe malam nyoe Tasua. Malam singoh Asyura. Malam singoh adalah malam yang bersejarah. Malam besok adalah malam permulaan kemenangan yang diberikan oleh Allah. Pertolongan Allah terlalu banyak terjadi pada hari 10 Muharram. Meunyoe teukeudi hana salah bak tabileueng, uroe Hamèh adalah uroe Asyura, singoh uroe Rabu adalah uroe Tasua, mandua uroe nyan geuyue tanyoe sunat berpuasa. Fir'aun, watèe dilét Nabi Musa jameun, buhuek lam ie. Na neutukon buhuek teungku? Geupeusalah tamong lé Allah, geudho urat, geudho sikrek silang, sehingga roh itamong ie lam paru-paru. Oh, neucupo keunoe neu lé peurunoe bèk tinggi-tinggi. Ha, bèk bangai dang tuha nyoe. Ha? Lam donya nyoe teungku, droe na tom neurasa turhok? Nah, meudaleh ureueng teuôh ke? Turhok sakét that-that iteubiet ie rot-rot idong. Ataupun turhok teungoh tapajoh bu, sampai itreun bu rot idong, peudeh that. Óh lheueh nyan na saboh treuk ceumeukok. Na tom rasa ceumeukok droeneuh? Nyan ceumeukok nyan teungku rahmat. Ceumeukok nyan adalah nikmat. Memang ata geubli, ata geujok lé Allah. Meunyoe jadeh turhok, nyan sama dengan brat. Pakon teujadi turhok dan ceumeukok? Nyoe iyup mareh nyoe, nyoe iyup mareh nyoe. Watèe tapajoh bu, watèe tajieb ie barangkapeue nyang tajieb, ijih na dua macam. Nyoe iyup mareh nyoe dua krek urat. Ada dua saluran. Yang satu saluran udara, yang kedua adalah saluran untuk menyampaikan makanan ke di dalam maidah. Meunyoe teukeudi bak ta-ap bu, teukeudi bak tajieb ie, salah tamong, meumasalah. Jadi lheueh ta-ap, trok keudéh u dalam, salah takongan. Hai mat rhé meuteue. Lumpah that iplueng ie. Nyan meunyoe andai kata ie nyan roh itamong bak silang, bak silang pernapasan, nyang silang pernapasan meurusan deungon jantong, meurusan deungon paru-paru, maté teungku. Maté Fir'aun itamong ie lam saluran pernapasan. Hana geutôb lé lé Allah. Man kiban cara ék teutôp ata nyan han salah tamong. Itulah rahmat nikmat Allah. Meunyoe ka tajak beuet geutanyoe pasti tatupat intang teuh kode jih. Di dalam tuboh tanyoe teungku na malaikat hafizah. Di dalam tuboh tanyoe na malaikat mawakil. Artinya Allah Taala na neujok malaikat nyang tukang jaga kesehatan dan untuk kebaikan geutanyoe hamba. Begitu banyak rahmat dan nikmat Allah. Maka nibak malam nyoe, persoalan nyang na bak geutanyoe lawét-lawét nyoe, semoga kita paham, semoga kita mau keluar daripada kegelapan. Mencintai dunia adalah sumber daripada kejahatan. Bahkan Allah Taala neupeugah, lagée nyang tabaca bunoe, "Faman taba min ba'di zulmih," barangkasoe mantong nyang bertaubat daripada dosa, sebanyak apapun dosamu, wa aslaha, taubat daripada dosa, dosa terjadi gara-gara bulo keu donya. Nyan inan phon mulai. Ureuëng geuplueng lam dayah gara-gara donya. Ureuëng teungoh geujak beuet, hana jadeh geujak beuet lé, gara-gara persoalan duniawi. Ureuëng teungoh gét-gét akai, dudoe brok akai dalam pandangan syariat, nyan gara-gara juga persoalan duniawi. Meunyoe han sép pendamping, han sép cahaya. Cahaya kegelapan adalah ilmu agama. Kalau ilmu itu telah ada pada geutanyoe, insya Allah geutanyoe pasti akan selamat bak tateubiet daripada kegelapan dunia nyoe. Jawaban Allah paki meunyoe tataubat, "Innallaha laghafurur rahim." Pasti Allah akan neupeutobat ureuëng-ureuëng nyang tem bertobat. Semoga geutanyoe bandum nyang na bak malam nyoe, mak-mak lôn, abang-abang, kakak-kakak, dan siapa pun yang berhadir bak malam nyoe keunoe u dayah Malikus Saleh nyoe, selain daripada santriwan dan santriwati, kami mengucapkan marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Pada malam hari ini kita datang ke sini hanya semata-mata ingin mengetahui apa saja yang telah diwasiatkan oleh Rasulillah. Pakon tajak keunoe malam nyoe? Karena bak tanyoe na trok wasiet Nabi. Peue teuma wasiet Nabi Muhammad? "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tiada kata berhenti untuk belajar ilmu agama. Mulai daripada ayunan kita datang ke dunia awal mula, hingga kita masuk ke alam barzakh, yaitu ajal telah tiba, ilmu itu masih tetap kita butuhkan selama gohlom trok uroe kiamat. Sabe-sabe geutanyoe butuh kepada ilmu agama. Maka terima kasih kepada mak-mak, ayah-ayah, abang-abang mandum nyang ka trok neulangkah keunoe. Geutanyoe tajak keunoe malam nyoe karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Yang namanya umat Nabi Muhammad ubit ngon rayeuk, inong ngon agam, kaya ngon gasien, geutanyoe geuyue mita ilmu agama. Semoga Allah memilih langkah geutanyoe nyang ka trok keunoe untuk terus bergerak dan berlangkah untuk berhijrah kepada arah yang lebih baik, sebagaimana acara geutanyoe bak malam nyoe memperingati tahun baru Islam, memperingati tahun baru Hijriah. Semoga Allah Taala benar-benar geupeu-istiqamah geutanyoe di ateueh kebenaran, insya Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem dan doa bak Allah beuneuputroe lé Allah Taala kepada sahibul hijrah. Semoga Allah Taala selalu menyampaikan salam sejahtera geutanyoe kepada seorang nabi yang digelar dengan sahibul hijrah. Artinya, orang pertama bagi geutanyoe umat Muhammad. Kenapa kita tahu ada hijrah? Karena Rasulullah lah yang telah memperkenalkan hijrah bak geutanyoe. Padum geuh payah tahijrah sampai dengan berhasil. Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, dari manyak geuganyan ka lheueh geuhijrah. Watée Nabi mantong ubit dalam sejarah, Nabi berhijrah pertama sekali, hijrah yang jauh. Di saat gobnyan geumé lé apa geuh, jak meukat u nanggroe Syam. Nabi geuhijrah dari Meukah, menuju Madinah. Kon óh watée ka rayeuk geuh Nabi geujak u Madinah. Dari usia Nabi 6 thon, Nabi pernah menginjak kakinya di Madinah. Artinya ka trok dalam kawasan Madinah. Ho neujak, watée neujak seutôt hijrah mencari makbarah ayah yang sangat beliau cintai. Nabi Muhammad padum-padum goe neuhijrah. Na neuhijrah u Taif berulang kali. Nabi na neuhijrah u Madinah. Na padum-padum goe. Dan Nabi juga na berhijrah kepada tempat yang lain. Tujuan beliau berhijrah, peue makna hijrah? Berpindah tempat dari satu tempat kepada tempat yang lain dengan tujuan dan agenda hijrah untuk menyelamatkan agama Allah. Artinya, hanya semata-mata untuk menyempurnakan agama yang diridha oleh Allah. Sebagaimana perintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, udkhuluha fi silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, sempurnakan Islammu sampai tetesan darahmu yang terakhir, jangan pernah engkau berhenti. Teruslah berjuang untuk membenarkan, menyempurnakan Islam yang telah diperjuangkan oleh Rasulullah dalam sendi-sendi kehidupan geutanyoe. Pajan sempurna Islam? Watée tanyoe han tameungon lé deungon syaitan. Soe peugah meunan? Allah. Pat geupeugah sambungan ayat nyan, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, kiban cara cak teuma untuk tapeutamong droe teuh dalam Islam nyang beutôi? Kiban cara tapeulaku Islam geutanyoe beusempurna? Jawabannya, jangan lagi engkau mengikuti jejak langkah syaitan. Nyang toh jejak langkah syaitan? Hubbud dunya, mencintai dunia. Ka tathot dulu. Tapeugah barangkapeue, tawét barangkaho, teutap muwoe tathot, sabab hana le that masalah. Dua macam sagai masalah, donya akhirat. Pane na le that. Udeb maté dua macam di. Pajan sempurna Islam? Watée tanyoe han tameungon lé ngon Iblih. Kiban cara bék tameungon ngon Iblih ngat sempurna Islam? Jangan engkau mencintai dunia, maka putuslah mata rantai hubunganmu dengan syaitan. Hana hase geupeusempurna Islam lé Rasulullah watée Nabi di Mekah. Akhirnya Rasulullah mengajak para umat-umatnya menuju kota Madinah. Semoga dengan pengalaman hijrah bak Rasulullah, malam nyoe adak hana tapeugah panyang. Pakon hana panyang that tapeugah, nyang peurtama watée teusingkat dan acara laén pih le that meudanggu. Ha, nyoe ilong acara lalong ki. Geukoh watée awak nyoe beu, geujok keu lôn. Ha, empat piala ka geupeuduek. Nyoe piala nyoe malam nyoe geubagi. Di awak nyang reuncana teurimong piala, nak meujeuet lôn meukué bèk. Hana muphom cap teungku nyan, kan geutreun keudeh. Piala tanyoe han meurumpok cok. Ija krong ngon pat ka geupeuduek-peuduek. Hadiah ka geupeudong-peudong. Jadi, ilôn malam nyoe lôn duek siat kareuna ka neuyue ék, kareuna peurmintaan. Hakikat nibak malam nyoe, nyoe. Nyoe meunyoe teukeudi hana tanyoe, gohlom teuntèe trok ureueng keunoe. Ha, nyoe na piala ubit, na piala rayeuk, mungken na ata aneuk TPA lom. Nyoe ma-ma aneuk TPA seunang geutat tan keuneuk ngieng piala aneuk. Ha, nan na ureueng kheun, na meudeh kan bawai geubi piala ngon jeuet awoe. Na pike droeneuh panitia bangai. Ha, na bangai, pane bangai tiep-tiep thon. Ha, ka lheueh jameun awai jok piala, teuka trok bak acara bibit ka geuawoe. Ha, jadi nyoe lôn lam lungki meupadum minét. Taneuk peugah panyang han meujan habéh. Taneuk peugah paneuk kadang hai tem muphom. Man pakriban cit ubé-bé muphom, nyang treb that hana cit. Leubeh-leubeh nyoe sama-sama hék. Idroeneuh hék, ilôn pih leubeh hék bak droeneuh. Idroen teungeut, ilôn pih leubeh teungeut bak droen. Idroen peugah jai that masalah, ilôn pih leubeh jra bak ureuëng droen. Maka dalam hal nyoe, nyoe tameuduek-duek siat, tameutuka-tuka peungalaman, siapa tahu bak tameutuka-tuka pikeran, na jalan keluar nyang terbaik bagi geutanyoe. Leubeh-leubeh meunyoe geutanyoe lam sagoe nyoe meutadakwah hana payah, Teungku. Eh, pa hai Maliku Saleh teungoh geuéh. Eh, nek geutanyoe, eh, pai. Nek teuraja, tanyoe teungiek-ngiek. Oh, na ngieng teulok teukukheun keudroe nyoe. Ha, hai nampak kubu Maliku Saleh ikeue, lam gampông nyoe nampak kubu Maliku Saleh. Raja nyang dipreh-preh jameun nampak kuburan geuh. Gobnyan ureuëng teurimong Islam baroe jih lam sagoe nyoe. Man tujoe geuh kareuna ka treb that itamong, nyang ka jeuet ka le that tuwoe. Na beungéh na nyoe. Na ci peue beungéh droe keu kukheun beubrat lom, pike ya ku. Mu patai meunyoe ya ku keu ureuëng ka na wajéb nyan lom. Ha, ma wajéb nyan na ya keu ureuëng biya. Hai lom hana. Peue ya teu ureuëng? Meukeue burông hana ya teu. Ha, hai lom peue ya meudang bèk na peugah-peugah nyan biya meunyoe brat-brat that neukheun ku woe. Nak woe ju. Meunyoe bagah neuwoe bagah teunang lom. Woe ju lah. Ilikot nyan tamuwoe-woe ju. Nyoe malam nyoe nyang taneuk peugah, nyoe pat ka na daya. Jadi taci mupakat tuka-tuka pikeran. Nyoe dayah, dayah barô, umu barô 23 thon. Adak leubeh bacut. Ilôn pih dayah barô, dayah Rohul Mudi juga barô tapeudong, meunyoe na umu 5 ataupun 6 thon. Taci meutuka-tuka pikeran malam nyoe, ata nyang ka beurhasil ureuëng droeneuh sinoe bak neupeuteunang aneuëk miet bak ibeuet, bak neupeumaju dayah nyoe sehingga udeb dalam sikleb-siklab, neubri thée bak lôn. Dan kadang na pikeran nyang na bak lôn, nyang jeuet taterapkan lé geutanyoe inoe, maka meunyoe cocok taterapkan. Yang penting bil ilmi hayatul Islam. Kalau kita sayang terhadap agama, jangan padamkan ilmu agama. Kalau kita sayang terhadap Islam, jangan pernah bosan untuk belajar ilmu agama. Nyan lagée nyan nyang Nabi peugah. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Rahmat dan sejahtera. Tameudoa bak Allah, beutabe-tabe neubri lé Allah Taala kepada mandum para sahabat, para ahli keluarga, dan rahmat dan keampunan beuneubri lé Allah Taala kepada mandum para alim ulama. Rahmat dan pertolongan serta kemudahan beu Allah Taala berikan kepada hamba-hamba yang telah beriman di mana pun mereka berada. Geutanyoe uroe nyoe teungku dalam bala rayeuk, dan beutôi-beutôi teucabut nikmat bak geutanyoe kali nyoe. Semuanya merasakan, taakui ataupun tidak, imbas daripada bala yang terjadi lawét nyoe, tanyoe dalam gampông juga tarasakan, walaupun geutanyoe kon ureuëng kota, walaupun geutanyoe hana pernah tarasa apa yang telah dirasakan oleh saudara-saudara geutanyoe dengan penyakit yang memang luar biasa. Taun yang begitu ganas, yang telah menelan ribuan nyawa manusia, bahkan mungkin jutaan di awal mula-mula jih trok. Penyakit nyan hana tateuoh kiban beuntuk, hana tateupat pat iduek, hana taturi, hana taturi lé geutanyoe kiban kri diilanya tuboh manusia. Tetapi kita juga merasakan begitu ganasnya cobaan, begitu beratnya cobaan yang geubri lé Allah Taala kepada geutanyoe. Lôn pribadi teungku, lôn rasakan ata nyan. Walaupun hana tatamong u rumoh sakét, walaupun hana gadôh nafah teuh, walaupun hana seungkak jantong teuh, walaupun hana teudong darah teuh, tetapi masalah teungku raya ngon gara-gara bala nyoe di ateueh pribadi lôn sendiri rayeuk masalah. Di dayah lôn ngieng ngon suasana-suasana kejadian lagée lawét nyoe, kejadian Covid nyoe, banyak saudara-saudara geutanyoe nyang ekonomi geuhnyan hana berjalan normal. Ureuëng-ureuëng nyang ka geuikrar jameun, geulakée tanggong aneuëk yatim sajan lôn sidroe ataupun dua droe sidroe ureuëng. Geulakée tanggong aneuëk miet nyang hana soe tanggong jaweueb. Ka hana le meusidroe ureuëng. Dalam dua lhée thon nyoe ka geupakat musyawarah balek. Abiya, nyoe dalam seumeuntara nyoe, lôn lakée meu'ah dan itanyoe pih meungerti. Lôn keuneuk yue jak woe aneuk miet di dayah ka hana mungken jih teungoh ibeuet. Jih teungoh ibeuet, teungoh yakin. Hana tapeugah-peugah bak jih soe tanggong. Hana tapeugah soe nan ureuëng, paleng-paleng tasah sagai nyan. Kameudoa keupada ureuëng-ureuëng nyang ka geubantu geutanyoe inoe lam dayah. Meunyo tanyong soe, kadang lôn pribadi pih hana lôn tusoe soe nan droe geuh. Peugah haba ngon teulipon. Teutapi uroe nyoe teungku, ureuëng nyan na nyang ka geuatret ngon keuadaan nyang lagée nyoe macam. Aneuk miet nyoe kon hanjeuet tapeuatret, kon hanjeuet lôn-lôn kheun, kon han trok bak até teuh. Meunyo bit takheun, berarti tanyoe manusia hana peurasaan, hana pikeran. Lôn hôi aneuk miet nyan, nyoe droe keuh untuk seumeuntara bék ilée kajak beuet. Koi tanyong bak lôn, pakon Abiya lôn bék ilée kujak beuet? Ilôn teungoh ék kubeuet putra na salah lôn. Hai aneuk meutuwah, ureuëng nyang tulông kah barokon nyang geukirém péng ala kadar, geukirém beulanja keu awak kah, gobnyan uroe nyoe teungoh sakét brat. Hana péng aneuk meutuwah geukirém keu kah, kareuna meukubat lawét nyoe hantom hana ngon geubloe. Idroe keuh kawoe u gampông lé siat. Teukeudi meunyo aneuk droeneuh kuyue woe, kiban peurasaan? Teukeudi meunyo adoe droeneuh kamoe yue jak woe, kiban até neuh? Teukeudi meunyo saudara droeneuh nyang keunong PHK dalam belajar karena tiada biaya, sungguh menderita dan sangat kecewa. Maka, mana masalah awak nyoe dayah? Hana. Tameudoa bak Allah, uroe ngon malam, bala nyoe beubagaih gadôh, nanggroe beubagaih normal. Persoalan yang hana punca jawaban, jangan ada lagi yang saling menyalahkan. Han seuleusai deungon corona nyoe hai woe meugadoh tameudawa. Meutamah tiga corona, meunyo bit tameuupat di dalam donya nyoe. Nyoe corona nyoe, nyoe upat geutanyoe nyoe. Tanyoe meuupat, tanyoe dengki, tanyoe iri, peunyakét kriet, peunyakét bakhi. Tapeuklo-klo droe teungoh Allah Taala, geubalah lé Allah. Na lam Quran, teungku, ata kupeugah nyoe kon kuyak peue droeneuh. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturan Allah, maka bersiaplah untuk mendapatkan balasan kesengsaraan dalam dunia nyoe. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Han katueng agama lôn, han katém jadikan Islam sebagai solusi untuk mencari kebenaran, untuk mencari keselamatan, bersiaplah kalian akan bertambah-tambah dalam persoalan. Ata Allah Taala mandum teungku, taduek lam donya Allah Taala, kiban cara geutanyoe talawan Allah? Taduek dalam nanggroe Allah, tapi tanyoe han taakui po nanggroe. Cukup berbahaya udeb tanyoe. Hai taduek lam nanggroe Indonesia, tanyoe han tapeugah droe kon awak Indonesia. Idroe teungku. Ilakée pisa. Taduek lam nanggroe Allah Taala, na jaminan tanyoe tinggai di sinoe. Ibadat jangan berbuat maksiat. Han tapeudeh, karena donya gohlom trok bak watée geureuloh lé Allah, geupeusaba siat. Hai peue geupeusaba siat, geupeupreh siat, dang-dang tatem taubat. Tapi, andai kata kiamat hana trok, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturan Allah, siapa yang lari daripada apa yang telah diaturkan oleh Allah, toh nyang geuatô lé Allah, Islam geujok keu geutanyoe lé Allah. Islam itu adalah solusi bagi manusia yang ingin mencari solusi dalam kehidupan dunia. Mulai di dunia sampai dengan akhirat, Islamlah solusinya. Tanyoe ureuëng Islam, han tatueng huköm Islam. Tanyoe ureuëng Islam, han tatem atô lagée aturan Al-Quran sesuai dengan keadaan nyang na bak geutanyoe. Berarti itu namanya bunuh diri. Poh droe. Ilanya droe keudroe. Cuman lé geutanyoe nyang mantong udeb dalam dunia nyoe, berpikirlah nyang jernih. Ci seumiké beubeutôi. Bék gadoh tapeusalah gob tok. Geutanyoe salah teuh. Peue teuma salah tanyoe? Meunyoe memang gob salah, geutanyoe hana salah. Tapeugah droe hana salah. Tapi ureuëng nyan ka ilakée meu'ah. tanyoe han tapeumeu'ah, maka geutanyoe juga lebih besar salah daripada orang yang berbuat salah. Ka lheueh tabeuet teungku baju-baju sapo, taci amalkan uroe nyoe. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, meunyoe teukeudi andai kata taneuk peugah haba bak malam nyoe, panyang teungku meunyoe tapeugah. Teukeudi meunyoe taneuk peugah intan teuh tamulai pih hana tadeupat meupeugah pih. Tameudoa bak Allah Taala uroe ngon malam deungon peungajian geutanyoe malam nyoe. Kalau seandainya Allah memberikan rahmat dan keampunan kepada geutanyoe nyang jak keunoe malam nyoe, bék keu geutanyoe mantong syedara meutuwah, beugeupeumaáh lé Allah, beugeutulông lé Allah kepada ureuëng-ureuëng laén, kepada mak dan yah tanyoe, dan beugeubri keuseumpurnaan keuhidupan keumbali lé Allah untuk mudah geuibadat bagi syedara-syedara geutanyoe di mana pun beurada. Meunyoe tanyoe di Aceh, khususnya di Aceh, mantong na acara lagée-lagée meunoe, mantong na acara meunoe-meunoe, tapi bak gob, bék ilée tapeugah lé ureuëng nyan geuneuk meuduek-duek lagée tanyoe meuduek-duek, pajoh bu bak warong teungku han jeuet lé. Pakon? Karena negeri dalam bermasalah. Nyan na jiôh that tajak. Ét Malaysia nyan ka laén ceurita ureuëng. Bék lé tapeugah laén. Tapi tanyoe mantong jeuet nyoe rahmat Allah. Maka syukurilah nikmat ini dengan beribadah kepada Allah. Bék lé tapeubatat droe teuh syedara meutuwah. Bék batat lé. Ha, tameudoa bak Allah kepada syedara-syedara geutanyoe nyang na dalam perantauan. Syedara-syedara tanyoe nyang jiôh daripada pandangan geutanyoe. Soe nyang susah, beugeucabot keudeh susah nyan lé Allah. Andai kata ureuëng nyan dalam sakét, beugeupeupulé lé Allah. Andai kata ureuëng nyan teungoh meucut-cut ngon utang, beugeupeugla lé Allah. Karena agama nyoe juga akan bermasalah kalau seandainya orang-orang dermawan tidak lumpang berjalan di dalam dunia nyoe. Na ureuëng nyang gét akai nyang geutulông agama, uroe nyoe meuri meutheun karena kureuengnya beulanja. Até susah-susah mandum. Nyoe lagée nyoe ka hi, al-Islamu kal jasadil wahid. Islam adalah agama yang satu, uroe nyoe tarasakan lé geutanyoe saban-saban. Maka tugaih geutanyoe bék lé tatinggai seumayang. Aneuk-aneuk muda beudôh adoe meutuwah jak beuet. Nyang dara-dara jak beuet, bék kawét-wét lam gampông, bék kawét-wét lam jurông. Reuloh mandum singoh aneuk meutuwah. Hana soe keuneuk peugla. Hana peue that peubatat droe teuh lé. Ka jeuet hai syedara meutuwah. Batat ubé batat. Hana ya keu ureuëng laén. Hana ka sayang keu gob. Keu mak keu ka sayang. Keu yah keu ka sayang. Hai ma hai yah. Hana neusayang keu gob. Keu ma neusayang. Keu yah neusayang. Nyang ka neukeubah dalam alam kuburan. Bék lé neutinggai seumayang syedara meutuwah. Neujak beuet. Gata nyang muda-muda tanggong. Nyoe pat dayah ka lheueh geupeugét lé Abi. Meureutoh juta ka geupeuhabéh péng kadang miliaran. Peue teuma peusoalan geutanyoe han tatem jak. Keucuali memang geutanyoe han geupiléh lé, han geutueng lé lé Allah. Bék, bék nunggu. Bék batat, bék tapeubatat droe teuh. Ha. Meunyoe ka tajak, bék tapré. Nyang gohlom jak, tajak beuramé, insya Allah. Ya ulôn tuan muliakan, Abi pimpinan dayah nyang mulia nyoe beserta keluarga. Nyang ulôn tuan hormati segenap para dewan guru yang masih senantiasa mau mengajari berbagi ilmu agama. Bersabarlah, wahai para dewan guru, terhadap kesempitan, kesusahan nyang droeneuh rasakan. Bak neuajari, bak neupeurunoe adoe-adoe droe nyang na inoe bak teumpat nyoe. Keusabaran geutanyoe, peujuangan geutanyoe akan na jawaban singoh bak Allah. Bék beu-beu, bék meungeuluh, walaupun banyak masalah, karena menyampaikan perkara agama mudah, dan di saat kita ingin menyampaikan, maka di situlah letak persoalan kepayahan yang tanyoe rasakan. Neusaba. Watée ka lheueh tasaba treuk, na jawaban. Oh, neukheun lé droeneuh para dewan guru. Hai Abiya, hék that inoe lam sagoe nyoe. Susah that. Bak tamudeb, bak tapeuudeb agama, kon inoe mantong teungku susah. Sabab ramé Iblih ngon ureuëng. Beurangkapat saban. Na masalah meunoe kupeugah? Hah? Kamoe tu kan na masalah, na masalah. Na payah lakée meu'ah? Adak meunan yue payah udeb. Beda keadaan lawét nyoe deungon baroe jih. Beda memang teungku. Tapi cara Allah Taala teutap saban. Hai mak, hai yah, wahai ureuëng-ureuëng syik kamoe mandum. Wahai para pimpinan masyarakat, wahai para pimpinan daerah, para pemimpin, meunyoe dalam desa, wahai para teungku keuchik, baik nyang na dalam gampông nyoe dan di sampéng gampông tanyoe, lam keumukiman geutanyoe, lam keucamatan geutanyoe, wahai mandum para tokoh-tokoh masyarakat, cobalah kita melihat bagaimana keberhasilan Rasulullah di saat telah menyempurnakan hijrahnya ke Madinah. Di ateueh peurintah Allah, di ateueh rahasia nyang neupeugah lé Jibril bak Rasulullah, geuyue woe Nabi u Meukah, geuyue puwoe teuntra nyang na di Madinah. Meusigoe deungon treun peurintah, meusigoe deungon treun beurita, meusigoe deungon uroe nyang luar biasa, nyang uroe nyan geuboh nan deungon Yaumul Fathul Makki, uroe peunaklukan keumeunangan bagi kota Meukah. Treun ayat, "Idza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Nyoe khusus lôn peugah nyoe, tamusyawarah nyoe kon lôn jak peurunoe droeneuh. Tapi taci buka kitab keulayi syedara meutuwah. Keupada gurée-gurée kamoe, keupada gurée-gurée, baik tuha ataupun muda, nyang ka neumeuseutia deungon agama, ka neuseumeubeuet disinoe, wahai teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang ka seupakat untuk tapeuudeb agama disinoe dalam lampôh nyoe, wahai mak dan yah, wahai para murid-murid, wahai semua hadirin, para donatur dan siapa pun simpatisan yang telah ingin bergabung untuk menghidupkan agama Allah di ateueh muka bumoe nyang na bak sagoe nyoe. Kode jih ayat tabaca tanyoe. Pajan trok ureuëng dalam dayah nyoe han lôt lampôh? Ék na teuma ureuëng jak beuet keunoe beutôi-beutôi ijai? Dari luwa nanggroe ijak beuet keunoe ilingkeue laôt. Dari blah déh gunong jéh itreun dari sidéh ijak keunoe. Nanggroe. Pajan? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Nyoe uroe nyoe hék teumantong bak tapakat. Até tapakat jak beuet teungku lagée Nabi geupakat tamong Islam ureuëng meurojih jéh, kura-kura hi. Ai, deungoe lé teungku peugah keudroe nyoe. Watée tapakat jak ék beuet ureuëng lawét nyoe, tapareksa, tapeubandeng dalam seujarah, rab hi bacut taho Rasulullah geupakat tamong Islam bak Abu Lahab. Imeudakwah. Ikheun beurangkapeue keu ureuëng pakat. Jak taék beuet, bék kapakat lôn, kapakat ma ka mantong. Na inoe gampông nyoe? Na. Ka dak na bukon ma? Na. Ah, na, pane na gampông Maliku Saleh nyoe. Ah, gampông raja paling beureukat dalam seujarah. Ratusan tahun. Ratusan tahun, meureutôh-reutôh thon. Islam berjaya, bahkan ribuan tahun Islam berjaya inoe di bumoe Seuramoe Meukah nyoe ngon beureukat peujuangan nek-nek geutanyoe. Pakon ék sampai lagée nyan, pakon teulat-teulat trok-trok ureuëng? Pakon ureuëng beu-o geuba geujak, padahai ho laén geutat le ho geujak. Watée tapakat geumeudawa ngon geutanyoe, Nyan kon salah ureuëng hanjak mandum, Teungku. Kadang-kadang gohlom seb saba bak ureuëng pakat. Nyan han geubi lé Allah Taala. Jangan pernah kita menganggap nyang taneupeugah, "Fasabbih bihamdi rabbika." Kalau kamu ingin melihat pertolongan Allah, kalau sudah datang pertolongan Allah, nyoe singoh hai tapeuseb iléng. Meunyoe ka geuneuk tulông lé Allah, ka geuneuk udeb deungon udeb nyang seubeuna-beunarnya, nyan tanoh blang nyan Teungku irumpok saré mandum. Han lat ureuëng éh. Pajan han lat ureuëng éh? Watée trok pertolongan Allah. "Wa ra'aitan nas sayadkhuluna fi dinillah." Engkau akan melihat, meunyoe ureuëng Islam lawét nyoe han geutem jak dalam dayah. Meunyoe ureuëng Islam uroe nyoe han geutem jak beuet u meulasah, nyan kon salah meulasah, Teungku. Kon salah nyoe, kon salah jih. Pertolongan Allah gohlom geubri mudah untuk geuturi agama. Tapi meunyoe ka geutulông lé Allah, han lot meulasah. Meunyoe ka geutulông lé Allah, han lot tinggai lam lampôh dayah. Man pakon treb that trok pertolongan? Oh, meunyoe tatanyong pertolongan nyan pakon treb trok, nyan Allah Taala geupeugah syarat. Peue syarat? "Fasabbih bihamdi rabbika." Tanyoe nyang kana dalam dayah, tanyoe nyang ka taseumeubeuet. Hai adoe-adoe lôn santriwan dan santriwati nyang ka tajak beuet. Hai mak, hai ayah nyang ka rôh dalam majlis taklim. Bék neupeusakét até droe keu ureuëng gohlom jak. Karena geutanyoe pih gohlom brat that goe teuk. Fasabbih. Teruslah mensyukuri nikmat nyang ka lheueh geubri lé Allah. Ka geubri hidayah. Syukuri, jangan lagi berbuat salah. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kita juga masih punya salah, perbanyakkan istighfar. Watée geutanyoe tapakat ureuëng, bak watée tapakat, watée geukeuheundak lé Allah Taala untuk pakat. Na nyang sigoe tapakat Teungku langsong jiteurimong lé ureuëng. Pajan jiteurimong? Watée lidah geutanyoe tidak pernah berbuat dosa. Nyoe lheueh taupat ureuëng sikhan gampông tajak pakat ék beuet gob, ék tem jak ureuëng. Hai meunoe. Nyoe meuteue malam nyoe malam beuet di dayah meuteue. Malam nyoe malam beuet majlis taklim inoe di dayah. Nyang ka taduek bak keudè kupi nyoe, taduek bak keudè kupi jih, taduek bak simpang nyoe, taduek bak simpang jih. Nyan maséng-maséng keulompok meuupat mandum, i keulompok jih upat keulompok nyoe, i keulompok nyoe upat keulompok jih. Ban tangieng jeuem ka poh 8. Hai, bèk lé tameuupat jak tabeuet, kajak kah jikeh kujak nyan. Langsong kontan ikheun. Hana kujak lôn laén. Pakon? Lidah tukang pakat ureuëng adalah lidah yang berdosa. Maken dit dosa bak tuboh tanyoe, maken mamèh bak punyueng ureuëng watée tahôi lé geutanyoe tapakat jak bak agama. Man Rasulullah baroe jih putra keu ureuëng. Watée Nabi di Meukah geupakat tamong ureuëng dalam Islam pakon hai cueng? Karena mereka belum mengenal agama. Tanyoe uroe nyoe Teungku kon lé muprang, tanyoe uroe nyoe kon lé meudawa. Nyang talawan lé geutanyoe uroe nyoe, nyang taprang lé geutanyoe uroe nyoe adalah kejahilan dan kebodohan. Maka bersabarlah, bék bosan-bosan. Nyoe khusus lôn peugah kepada gurée, baik gurée inong ataupun gurée agam, kepada para ustad-ustad nyang droen ka neuseumeubeuet, bék sampai droen keucewa watée neukalon aneuëk murit droen dalam keuadaan batat. Insya Allah Taala akan geubri pertolongan di Allah. Meunan Teungku adak barangkaho tatanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. I gurée tanyoe baroe jih até geupeugét phon juga susah geuthit. Meunyoe droen hana gét muphom, bék neucok keusimpulan keu droen. Neutanyong bak Abi. Nyang bertanggung jaweueb peunoh dalam lampôh nyoe adalah Abi, gurée geutanyoe bersama selaku pimpinan. Patron dayah nyoe ka lheueh na dalam pikeran geuhnyan. Gohlom na dayah, barô geungieng-ngieng tanoh baroe jih. Gohlom teudong balée, gohlom teudong bilék, barô teungoh geumé tanoh, gohlom trok ureuëng keunoe u dayah. Beliau telah tahu bagaimana gambar perjalanan Pesantren Malikussaleh nyang tanyoe cintai nyoe ke depan. Nyan teungoh geuseumeugét, teungoh geuteumamba, teungoh geubloe tanoh, teungoh geupeuglah yuem tanoh. I gobnyan ka meugamba lam ulée geuh, kiban hi dayah nyoe geuh. Nyoe ata nyang tangieng lé geutanyoe malam nyoe, nyoe i gobnyan ka lheueh na target droe geuh. Maka lé geutanyoe dewan guru, bék salah tatangani manusia nyang ka geupeucaya geuyue didik bak geutanyoe. Semoga. Terima kasih kepada mandum para gurée-gurée. Terima kasih kepada mandum Teungku Keuchik nyang ka neudukung acara nyoe. Terima kasih kepada mandum para perangkat desa, ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh masyarakat, baik pemuda dan ureuëng tuha nyang ka neudukung untuk pergerakan agama, ilmu agama di sinoe, termasuk neupeusukses acara nibak malam nyoe hingga dengan malam nyoe. Terima kasih kepada mandum para donatur, para simpatisan nyang ka neusemarakkan tahun baru Islam pada kali nyoe di tempat nyoe. Terima kasih kepada mandum hadirin dan terima kasih juga yang tak terhingga kepada adik-adik, para santriwan dan santriwati, baik yang mondok ataupun yang semi mondok, nyang droeneuh jak beuet inoe. Dan ureuëng droen hingga malam nyoe mantong mau bersabar. Dan ribuan terima kasih kepada para santri-santri yang telah ikut berlomba memperkenalkan diri di hadapan Allah, di hadapan para malaikat. Kita ingin memperkenalkan diri pada diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tampil di depan. Menang tak menang pada malam hari ini, dapat tak dapat piala yang sudah disediakan di sini, itu adalah bukan target utama. Jadi kon piala Teungku tajak mita malam nyoe. Dan bék kecewa. Ka lheueh taikot lomba hana meureumpok hadiah, ka keuh tan nyoe keudeh. Bagi pribadi lôn, soe nyang ka lheueh ék keunoe, padum malam nyang ka u likot dari phon lomba geubuka lé Abi hingga geutôb bak malam nyoe, ka lheueh ka ék droe ka hana meunang. Pribadi lôn droe keuh ka meunang. Meunyoe peureulée piala, tajak treuk meureumpok ngon lôn. Lôn bi piala keu awak gob. Ha, jak meureumpok ngon lôn, lôn Abi na kuikot hana geubi piala. Kubi piala keudroe. Meureumpok ngon lôn, lôn jok. Putra neujok ma Abi, kuteupeu bi keudroe kunteuk. Ha, insya Allah, lôn meujanji, lôn bi memang. Ha, lôn jok. Teuma putra lôn jok, peue nyang na mudah bak lôn. Pakon, droe keuh nyan ka meunang. Putra meunang, mental droe keuh ka meunang. Pikeran droe keuh ka meunang. Hijrah kah ka berhasil. Ka ék keunoe, até droe keuh ikheun meunang. Man hana jadeh meunang lagoe. Mungkin Allah Taala masih mengagendakan, Allah masih menunda pada masa yang akan datang terhadap hijrahmu pada masa sekarang. Nyang ka lheueh na bak keuheundak Allah. Bukan aneuk miet TPA nyang ikot lomba, barangkasoe nyang ka ikot lomba. Meunang hana meunang, meunyo ka diikot lomba ka meunang. Nyang ka teuntée meunang, jantung. Ha, bék lé tapeugah aneuk manyak jak ék keunoe jak mat miet, ya, mai tayue ék payah peudong ngon bulan ni sampai. Gura Teungku watée trok watée nyoe bék neupike mangat. Nyang ban tadong meunyoe phon-phon tadong ban imat miet nyan pikeran teumacam-macam. Nyang mangat buleuen lembu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan mata-mata teupet hana ngieng-ngieng tao ladôm keudeh yue. Nyan haba ipeugah aju iteupeue that. Lampu na mirah, ijo, kuneng, nyan bak mata mirah mandum ladôm. Ladôm ijo mandum. Ladôm hana iteupeue lampu kahu kalon. Hai tron-tron jih. Gamong tu Teungku trok keunoe. Hana mangat. Bék neupike droeneuh mangat. Meunyoe han sép jantong, payah pakai infus. Rayeuk persoalan berhadapan dengan ureuëng ramé. Han jeuet sikreng-kreng ureuëng jak dong lam kawan ramé. Payah lewat tes mental yang luar biasa. Meunyoe isurak lé ureuëng nyang paih lam tanoh talông. Nyan até salah isurak lé ureuëng. Nyan meunyoe tapeuék awak surak nyan, gohlom trok keunoe ka pansan. Han tajeuet. Nyang keujeuet ka meunang. Tanyoe gurée, tanyoe ma, berilah dukungan, berilah sokongan. Semoga mereka ke depan akan berjaya. Yang menang jangan sombong. Yang tidak mendapatkan piala jangan pernah kecewa. Nyoe cuman permainan. Ha, permainan untuk taisi menyambut tahun baru Islam, baik cerdas cermat dan lain sebagainya. Semoga ke depan akan lebih meriah, semoga ke depan akan lebih semangat, semoga ke depan akan lebih bersahaja, semoga ke depan akan bertambah lagi para donatur sehingga mampu menyumbang untuk semua para pengikut lomba. Ha, terima geunaséh keu adik-adik bandum. Malam nyoe mak, abang-abang, teungku-teungku, lôn hana lôn peugah peue laén, karena malam nyoe tamudeb lam dayah, dan na lôn deungoe bak Abi bunoe lôn tanyong bak Abi, "Abi, ha, nyoe ilôn lôn sambong ata lôn tanyong bak Abi. Abi, padum droe Abi na aneuk miet mondok inoe dayah nyoe?" Geujaweueb, "Nyang ranto Abia leubeh kureueng na 20 droe." Leubeh kureueng na 20 droe nyang mondok. Oh, meunan. Nyang laén daripada nyan, aneuk miet jak malam, Abia. Inong agam, ramé geuh. Hai aneuk miet gampông. Ramé cit, alhamdulillah. Meunyoe pih ka mulai seumpit lam lokal, karena leubeh kureueng na 200 droe. Man, pakon hana geuéh mandum inoe dayah? Han sép bilék. Teukeudi meunyoe tapeusép bilék, ék geutem éh. Oh, nyan hana kudeungoe ilôn, Abi, han tanyong bak mai. Nyoe keuh nyoe keuneuk teumanyong malam nyoe. Lheueh mupeue jawaban malam nyoe, putra nyang neujaweueb berarti ka seuleusai. Neuteu'oh lé ureuëng droe, hana payah na tanyong ngon Abia, si kamoe bi éh. Teuma pat kupeuéh, nyan nak tanyong bak lôn. Aneuk droeneuh peue keudroe nak tanyong bak lôn pat peuéh. Nyang pat lampôh ka lheueh geubloe, lheueh kama puwoe keunoe saboh. Sabai éh rumoh keu lam kama nyan cit. Nyan jawaban singkat. Jadi malam nyoe nyang peureulée tatuka-tuka pikeran lé geutanyoe malam nyoe, coba satukan pendapat dulu. Bila kita ingin memajukan satu lembaga, maka semua unit yang bisa difungsikan, apapun yang bisa kita persembahkan demi tercapainya cita-cita kesempurnaan, nyoe payah gabung bersama, nyan hana berjalan. Dan lôn pribadi malam nyoe nunggu, lôn jak keunoe. Meunyoe teukeudi hana meusoe-soe ureuëng yue jak, gohlom teuntée ku. Roh rayeuk that seulangké, hana pat tulak. Geuseutôb lôn kon keudeh uji niet pih geujak, bak jalan geupreh. Lôn woe bak Teungku Abang Wasli malam nyan, geutelepon. Abia na neuwoe ju. Meukarat lôn peugah, payah lôn woe. Adak barang-barang kaba meukarat, Abia tajép kupi dua neuk. Meunyoe jép kupi dua neuk jeuet. Tapi bék le-le that, ilôn meukarat. Hana tajép le bacut dah. Ka keuh piôh. Lam piôh nyan duek, lôn pike bit jép kupi, dudoe ka geupeugah acara nyoe. Hase mak, karena ata nyang ka lheueh tasét-sét. Ka lheueh lôn meujanji meunoe, ka lheueh lôn meujanji meudeh. Na lôn keubah malam, lhée malam keu ideh dayah. Lôn duek rapat ngon aneuk miet nyoe dayah, ngon dewan guru, ngon aneuk miet. Karena sama singoh inoe, persoalan tahun baru. Na acara sideh dayah. Teungoh kamoe mulai, teungoh berjalan, dan gohlom selesai. Nyang teungoh taneuk teumike, kiban hadiah, kiban nyoe, kiban jih. Malam nyoe teungku malam rapat, malam treuk. Man geupeugah lé Bang Fahmi, "Abia, bék neupeukeucewa." Geupakat di malam singoh, nyoe jatah acara phon, nyang reuncana phon malam singoh, teungku, pas di malam 10 Muharram. Lôn peugah meunyoe malam singoh hase bang, na acara gob. Pat acara? Inan lam sagoe nyan cit, blah nan. Malam singoh blah na acara. Man toe-toe that pakon neujak Abia. Karena lagée bunoe tapeugah, óh watée geutanyoe ka sép bak tameungon, artinya ka meusaban pikeran, ka saban tujuan, nyan keukuatan nyan lahé. Geukheun lé ureuëng nyoe beukeulawa dayah, hana peue Abia, na teubiet laju hana masalah. Masalah keulanjutan rapat nyoe, i kamoe akan meulanjutkan. Keusimpulan nanti akan kamoe peugah bak droeneuh. Nyang lôn keuneuk peugah, tanyoe teungku bak tapeuudeb saboh teumpat ngon teungku beusép. Meunyoe han sép ngon, nyoe beurmasalah. Nyang peurtama, nyoe deungoe ilée, nyoe tamusyawarah. Nyoe lheueh tamusyawarah malam nyoe, ilôn cuman lôn bi gambaran kiban nyang na dalam pikeran lôn, ureuëng droeneuh neuundang lôn keunoe. Lôn tanyong bunoe bak Abi. Abi bék salah lôn peugah. Peue teuma nyang payah lôn peugah? Abia, Neubi peungalaman keu kamoe inoe, keu dewan-dewan guru, keu masyarakat nyang na inoe bak kamoe, kiban cara peungalaman droeneuh nyang leubeh awai neuglöng balée idéh jinieb. Kadang-kadang, kamoe nyoe jeuet tameutuka-tuka pikeran. Dayah nyoe beubagaih seuleusai. Bék sibok that bak taseumeugot. Bék gadôh taseumike that-that. Gadôh tapike labang ngon tiplek. Seudangkan aneuëk miet nyang ilakée mondok hana tatoh peulaku, taneuk peubeuet hana sép teumpat. Kiban na peungalaman bak droeneuh idéh, neuci peugah bak kamoe. Meunyoe neutanyong peungalaman bak lôn nungku, berarti payah lôn peugah ata lôn. Ka hana mungken ilôn lôn jak peugah peungalaman gob. Dan andai kata lôn cok peungalaman nyang na bak lôn, lôn bi bak ureuëng droeneuh, nyoe pih gohlom teuntée cocok. Pakon? Nyoe geudong. Ilôn idéh jinieb. Ureuëng-ureuëng Aceh mandum. Akai han saban. Kiban makna akai han saban? Watak dan pikiran mungkin berbeda. Tapi, berbedanya pikiran kita, itu bukan persoalan. Karena inti daripada perjalanan, kita ingin menyelamatkan agama. Meunyoe persoalan pakat peuseulamat agama, insya Allah hana akan kendala. Nyoe nyang pertama ilée lagée nyoe. Nyoe ci peuduek target. Nyoe droe-droe aneuk ureuëng-ureuëng tuha, meunyoe mandum neuyue seumike bak Abi, hana treb lé bak nyoe meuninggai keu tham. Nyan teugeujak ka meubapi-bapi, ka saban ngon droe ku. Meunyoe angén tiga nyan payah dang-dang bak taméh balée, han tajeuet dang bak tanoh lapang ku imé. Imé lé angén. Ka meuapi-api bak geujak. Pakon? Persoalan le that, hana mangat nunggu. Bék ilée tapeugah, peugét dayah, na hék peugét dayah. Jambo rumoh tapeugét teungku hék. Leubeh-leubeh bak tahadapi aneuk miet nyang bermacam-macam persoalan, bermacam-macam tingkah, bermacam-macam pola tingkah laku, dan gohlom lom bak tahadapi yah aneuk miet, ma aneuk miet nyang uroe nyoe jalur pikiran berbeda. Meunyoe droeneuh ka neujak jok aneuk neuh keunoe, droeneuh peucaya Abi akan bisa geudidik aneuk droeneuh. Bék neuprotes di ateueh tindakan geuhnyan. Apapun yang terjadi, pasrah demi keselamatan kita dunia dan akhirat. Nyoe teukupeugah lagée meunoe, kon maksud lôn, meunyoe teukeudi ipoh Abi ya, bah ipoh keudéh aneuk tanyoe. Kon masalah poh ilée ngu, kon masalah deuet, masalah peurintah Allah lé tangieng saboh. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon hana kaedah, tamita kaedah. Artinya na arahan dalam Al-Quran. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida." Itu ayat Al-Quran. Nyang makna jih peue? "Wal yakhsyal ladzi," hendaklah ditakut oleh mereka-mereka yang beriman. Soe mereka yang beriman? Mereka yang sudah mengakui dirinya Islam. Hendak dipeuyö droe lé ureuëng nyang beriman. Hendak dipeuyö droe lé ureuëng nyang Islam. Hai mak, hai bang, hai ayah ulôn tuan, wahai para pimpinan, tanyoe ureuëng Islam, beugoyang peurasaan. Takutilah, artinya jangan pernah kamu merasa aman. Nyoe soe peugah, kon lôn peugah aku, taterjemah nyang geupeugah lam Quran. Ubé-bé jeuet taterjemah meunurot muphom tanyoe. Ubé ék tamuphom, bék tapeugah brat that hai tem phom teuh. Bék merasa aman. Artinya jangan pernah merasa tenang. Jangan engkau senang dulu. Pikir-pikir sekali. Pikirkan lagi geupeugah lé Allah. Ka teumike beuseb. Teukeudi meunyoe maté ma. Teukeudi meunyoe maté yah. Teukeudi maté tanyoe ma. Tawoe bak Allah. Teukeudi meuninggai ayah aneuk miet teuh, malam nyoe geuwoe bak Allah. Seudangkan lé geutanyoe ma, lé geutanyoe yah, ka lheueh na keuturonan geubri lé Allah. Lakoe binoe ka na keuturonan. Nyoe lagée geutanyoe aneuk ma teuh ngon aneuk yah teuh. Geutanyoe na aneuk teuh, baik inong dan agam, bék tuwoe teuh cara meutuwah. Tanyoe juga aneuk gob, nek awak nyoe, ma tanyoe, kakek awak nyoe, yah tanyoe. Tanyoe juga aneuk ma dan aneuk yah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala bak ma tanyoe, bak yah tanyoe. Watée ban lahé geubeurojih ka geupeugah. Peue teuma nyang peureulée geutanyoe bék meurasa aman. "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Kalau kamu mati meninggalkan dunia, kamu pulang masuk dalam alam barzakh, jangan pernah kamu merasa aman, karena gata ka lheueh tapeugét rumoh keu aneuk ngon peurumoh. Hai mak, hai yah, ngon ka lheueh neupeugét rumoh mewah keu aneuk neuh, kon ka aman droeneuh, kon nyan tanggong jaweueb droeneuh. Aneuk dara droeneuh ka lheueh neupeukawen, kon nyan tugaih droeneuh. Kon mita lakoe keu aneuk dara tugaih ma. Kon mita meulintèe tugaih yah. Peue cit tugaih ma, tugaih yah. Seumikelah beubeutôi uroe malam. Teukeudi tawoe tanyoe ma ngon yah bak Allah, tinggai aneuk dalam donya. Adakah aneuk tanyoe ka ituri agama peue gohlom? Nyoe nyang geutanyong lé Allah. Kon geujak tanyong lé Allah Taala, beususah keuh meunyoe maté kah hana kakeubah tanoh blang meulhèe mah. Maté aneuk kah hana jiteupeue pajoh. Hai cupo, hai bang, masalah rezeki manusia, Allah Taala neumeujanji dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tak satu makhluk pun yang telah terlahirkan ke dunia, kecuali makhluk itu sudah dijanjikan rezekinya oleh Allah. Hana urusan. Meunyoe teukeudi tanyoe ma, tanyoe ayah sibok uroe malam bak tamita pusaka keu aneuk, beudôh tanyoe teubiet rumoh jak meukat keudéh bak kidée. Óh lheueh nyan meugreb tôb kidée beudôh jak woe u rumoh. Singoh beungoh teubiet lom jak u keubon, jak tasuson harta inoe lam donya nyoe, supaya ngat le pusaka keu aneuk. Nyan droeneuh ka reuncana neulawan Allah. Bék tajak peususah droe masalah rezeki, karena Allah ka lheueh geumeujanji, gaji gata hana bak lôn. Peue talakée gaji bak Allah? Tapi rezeki gata ka lheueh lôn keubah. Seulama gata dalam donya, rezeki gata mantong na. Hai Teungku, nyang pat sajan lôn Teungku na aneuk miet saboh. Lôn mé dari Jeunieb meunoe. Na aneuk yatim. Barô lôn kalon aneuk miet nyan. Barô acara jak jok rumoh BMU keudéh u Pidie, ya. Dari beungoh sampoe seupôt. Na lhée boh rumoh nyang ka lheueh ka geuduek ureuëng po, gohlom tajak jok aneuk gunci. Artinya gohlom serah terima sebagai bukti dengan para penginfak harta. Nyan tajak jok-jok rumoh, tajak peuék-peuék bak media, nyan kan tajak peuleumah-peuleumah bak ureuëng. Pakon tanggong jaweueb BMU dengan para penderma. Na rumoh nyan peue hana? Dan sira tadakwah, tapeugah, nyoe lagée nyoe meunyoe bersatu, insya Allah Taala akan terjadi sebagaimana mestinya. Meunyoe bersatu, Teungku, selesai. Bak BMU hana le ureuëng, bék ban deungoe droeneuh. Saát jak resmi rumoh bak BMU, kiban cara ilée. Peue jai that ureuëng BMU nyan neuh? Kon ma. Peuet droe lagée BMU. Lôn sidroe, anggota lôn lhée droe. Keutua lôn, Ayah Thok. Limong droe dalam BMU. Tok limong droe. Tapi hana sama perjalanan alma mater mandum. Latar belakang, background jih beda. Lôn ureuëng pesantren. Ayah ureuëng pesantren. Nyoe nyang lhée droe treuk nyoe kon ureuëng pesantren. Dua droe ureuëng kuliah, nyang sidroe adalah aktivis sosial. Tapeusapat treuk pikeran, tok limong boh pikeran. Limong boh pikeran meusapat, sehingga galak ureuëng laén, terciptalah bangunan ala kadar kepada ureuëng nyang membutuhkan. Uroe nyoe 86 boh rumoh nyang ka teupeugét deungon hareuga jih 60 juta ka lheueh na ongkoh utôh, jai Teungku, meunyoe meunurot geutanyoe ureuëng gasien. Man meunyoe teukeudi dubnoe ramé ureuëng, ka limong tanyoe. Meureutôh goe kali limong. Meunyoe sama pikeran, selesai semua persoalan dalam lampôh nyoe. Nyang jak sikula, putra na kelebihan bak droeneuh. Oh, droeneuh na ileumé teknisi, droeneuh na ileumé menggambar, neujok gamba. Sabab gamba nyan meunyoe hana beutôi gamba reuloh bangunan. Droeneuh nyang na teunaga, neujok teunaga. Droeneuh nyang na pikeran, neupeungaroh ureuëng laén untuk jiseumiké bak maslahatan. Droeneuh nyang mampu memberikan biaya, maka jangan pernah bakhil untuk agama Allah. Tameujok-jok bacut sapo, insya Allah saboh gang treuk selesai. Nyoe lheueh Muharram nyoe Teungku, bék na lé aneuëk agam ilée nyang jak-jak woe. Pajan jeuet keu buet Teungku meunyo awak nyoe jak beuet majlis taklim? Pajan jeuet keu buet? Pakon ék han susah teuh? Ijak beuet keunoe meugreb, poh 10 iwoe. Ibeuet 2 jeuem, imat HP 22 jeuem. Ék malem nunggu, hana mungken. Meunyoe maté tanyoe ma, maté tanyoe yah, gohlom teuntée aneuk nyoe jak beuet lom. Sajan lôn nyoe pat na aneuk yatim saboh nyang keuneuk peugah. Baroe lôn jak, kamoe jak jok rumoh keudeh u Beureunon. Lôn kalon na aneuk yatim saboh. Nyan awaknyan peuranto inoe di Aceh. Ureuëng-ureuëng Medan. Lôn peugah bak si adék nyoe, ha, nyang lôn mé keunoe. Ma pakon neumé keunoe, Abiya? Bunoe, karena bunoe barô ban trok. Le macam persoalan nyan lam ulée geuh kadang. Teuingat keu mak, teuingat keu adék dan lain sebagainya. Dan ureuëng syik geuh nyan juga brat. Geujak intat lé keuchik bunoe dari gampông geuh. Lôn beudôh lôn mé keunoe. Nyang lôn keuneuk peugah, mak jih geupeugah bak lôn, "Abiya, meunyoe ka neutueng aneuk lôn keu aneuk droeneuh, alhamdulillah that-that, glah tanggong jaweueb lôn deungon Allah ilée siat, seulama jih mantong tinggai sajan droeneuh." Na deuh pikeran Teungku bak gobnyan. Alhamdulillah, meunyoe han tatueng pih beubahaya geutanyoe. Meunyoe tapeugah nyoe hana bilék kak, hana jeuet lôn teurimong ilée, nyan ka salah rayeuk. Tugaih tanyoe teurimong. Allah Taala pasti akan geubri keumudahan, akan geukirém ureuëng-ureuëng nyang sehat akal pikeran. Nyang peunteng bék jeuet geutanyoe keu peungkhianat agama. Ma dan yah, bék teungeut neumalam. Meunyoe aneuk na hana jiéh lam jeuem poh 12 malam, kiban cara neupeuteungeut droe dan aneuk droe keu lheueh seumayang Isya? Kiban cara droe bahagia dalam rumoh tangga karena persoalan ekonomi mencukupi, tetapi akhlak dan perilaku aneuk droe, darah droe, gohlom itôh tanggong jaweueb agama Allah Taala. Peue geukheun lé Allah? "Khafu alaihim." Hai ma, hai yah, bék ilée kaéh. Ka beudôh ilée siat. Eh, aneuk kah putra ipeugöt. Nyan darah keu kamoe wét-wét lam donya nyoe. Maté tanyoe ma, maté tanyoe yah. Takeubah aneuk inoe lam donya. Peue ban ka maté ka lheueh ngu, gohlom. Na darah tanyoe lam donya nyoe. Lam tuboh aneuk, lam tuboh aneuk tanyoe, na darah ma, na darah yah. Lagée sicupo lam tuboh tanyoe bang, na darah yah, na darah ma. Beurangkapat kuburan yah, beurangkapat kuburan ma. Meunyoe tanyoe mantong wét-wét lam donya, mantong na sinyal keupada ureuëng syik. Aneuk hana seumayang, ma keunong azeueb. Aneuk hana seumayang, yah akan keunong azeueb bak Allah Taala. Aneuk dipeubuet desya akan hancur orang tua di alam barzakh. Kiban tapeuteunang droe lam donya nyoe? Alhamdulillah, Allah Taala geujok teumpat keu geutanyoe. Geukirém gurée. Gurée geutanyoe ka geuhijrah lom. Gampông geuh gobnyan ka inoe ngu. Lôn tupat gampông gobnyan. Gampông keudeh ukeue lom, u Arot. Keuluwarga gobnyan dipat ini that. Gobnyan peurantau, dari rantau ke rantau, terus berhijrah. Karena i kamoe watée muwoe i dayah, nyan i kamoe muwoe, kamoe tanyong bak gurée. Gurée lah yang akan mengarahkan. Kenapa? Karena kami mengenal hijrah melalui guru-guru yang na di pesantren. Nyoe droe keu keudeh kawoe. Nyoe droe keu keudeh ka duek, karena intan nyan butuh, karena meunoe, karena meudeh. Nyan geujaweueb nyan, karena firasat mengatakan demikian. Lagée Nabi, óh watée geutanyong bak Abu Bakar, watée geuhijrah, Nabi beurôh jih, nyoe ho tajak? Geujaweueb lé Abu Bakar, "Ya Rasul, droen leubeh tuho ho tajak, karena droeneuh adalah Rasulullah. Lôn cuman sahabat droeneuh, ho nyang neumé, ya Rasulullah. Lôn siap, andai kata maté lôn hana masalah, nyang bék, ya Rasulullah, musibah droeneuh. Maté lôn, akan na ureuëng laén nyang akan gantoe. Tapi meunyoe hana lé droeneuh, ya Rasulullah, siapa yang bertanggung jawab terhadap agama Allah?" Nyoe ban geumeungon Abu Bakar deungon Rasulullah. Na ngon nyan bak geutanyoe uroe nyoe. Padum droe ka na ngon ureuëng, padum droe ka na ureuëng tem dang bhèk, padum droe nyang ka na ureuëng untuk dang gaki. Nyoe dayah nyoe beu-udeb cara meutuah, lagée ceurita Abu Bakar jameun geudong di samping Rasulullah. Saidina Utsman, "Ya Rasulullah, abéh hareuta lôn hana peue-peue, nyang peunteng agama beu-udeb." Saidina Ali peue geupeugah, "Ya Rasulullah, andai kata maté lôn teusuet nyawöng lôn hana masalah, nyang peunteng agama beu-udeb, droeneuh Rasulullah bék teuganggu." Kheun Saidina Umar peue, "Ya Rasulullah, Apapun resiko akan lôn hadapi demi agama nyang suci nyoe beuudeb. Daripada mengganggu droeneuh ya Rasulullah, gét dipoh lôn. Inilah kekuatan-kekuatan inti. Hai syedara meutuwah, Nyoe ka paloe abu-abu ék watèe. Nyoe kaya lôn. Hana peue? Meulikot Abu Bagi? Mau. Ya. Jadi barô jih, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, Rasulullah sidroe, sahabat peuet droe, aman Teungku ban saboh donya. Pakon? Ureueng musyawarah aman, geuteurimong di ateueh arahan Rasulullah. Itanyoe meunyoe peureulèe beumaju, bèk le that keutua Teungku. Meunyoe teukeudi lheueh piléh keuchik na lhèe boh ulèe keuchik talo pih peugah droe keuchik, nyan hana gampông. Le that rapat. Tapi meunyoe sidroe tok pimpinan dan na ureueng tuha nyang beupikeran, taneuk peumaju gampông. Rasulullah sidroe nabi, peuet droe sahabat. Lam gampông sidroe keuchik, lapan droe tuha peuet. Reuloh gampông, peue putra geupike tuha nyoe. Nyoe kon kupeugah gampông nyoe. Sabab ilôn hana kalon tu'oh gampông nyoe, nyoe malam nyoe barô lôn jak. Tapi nyang deuh malam nyoe Teungku tanyoe kompak. Tanyoe sepakat, buktinya aman. Suasana udeb, agama maju, dayah bisa berlaku. Hidayah bisa berlaku lagèe nyoe. Nyang peureulèe lé geutanyoe malam nyoe, teukeudi meunyoe meuninggai tanyoe malam nyoe mak, teukeudi tinggai meuninggai malam nyoe geutanyoe ayah, aneuk geutanyoe nyoe, nyoe nyang takeubah zuriet geutanyoe, darah tanyoe nyang tatinggai lam donya nyoe, adakah mereka beribadat ataupun han item ibadat? Inilah persoalan terbesar, tanggung jawab terbesar nyang geujok lé Allah Taala keu sidroe ma, keu sidroe ayah. Nyan gohlom tanggung jaweueb seumayang droe teuh. Gohlom tanggong jaweueb seumbahyang, bukon puasa droe teuh. Tatamah deungon aneuk. Padum boh na aneuk tanyoe lam donya nyoe? Peuet aneuk tanyoe. Sidroe maté tanyoe. Peuet droe nyawöng udeb keulayi ngon gara-gara na darah geutanyoe. Khafu, kata Allah. Khafu alaihim. Takutilah terhadap anak keluargamu kalau seandainya mereka belum sanggup memahami agama. Makanya payah takarat. Peue takarat, tapi cuba cut ngat bagah awak nyoe jeuet ibeuet. Meunyoe ijak-jak woe hase, oh, neupeugah lé droeneuh. Abia, sinyak lôn mantong ijak sikula. Ijak sikula hana masalah, karena sikula nyan pih peunteng. Ngat itu'oh persoalan, ngat ituri aturan. Na aturan donya nyang payah imeurunoe cit. Tapi bék gara-gara na sikula hana jadeh jak beuet. Sikula 'et donya jak beuet sampai trok uroe kiamat. Sikula nyan persoalan dunia, ata nyang tamita lam donya meuikat uroe kiamat. Sampai trok dalam kuburan, watée ka trok lam kubu, hana lé urusan ngon ijazah. Nyang irumpok i rumoh sikula, paléng-paléng nyang na beurlaku di lam kubu Teungku ijazah TK ngon ijazah SD, laén hana peureulée. SMP hana payah lé. Untuk tamong lam kubu nyang na tinggai nyang keu ijazah SD ataupun ijazah MIN. Sabab bak rumoh sikula SD ngon MIN mantong na satu wujud dua kidam, nyan na marabuka. Tapi lam kubu hana geutanyoe, mana dasar-dasar negara? Hana geutanyoe. Geutanyong lé Allah Taala, nyang na geutanyong lé malaikat, "Soe peugöt donya nyoe?" "Tuhan lôn." "Soe nan Tuhan kah?" Nyan keuh nyang taphai baroe jih bak rumoh sikula sideh. Nyang taphai baroe jih bak rumoh sikula miet. Satu wujud, adanya Allahu Taala yang menciptakan alam semesta. Ukeue nyan teungku lheueh hana peurunoe lé. Man meunyoe aneuk lôn ijak sikula bagi, neupeugöt bilék, neumeugotong royong, gotong royong. Hana le teungku peureulée bilék, hana le peureulée péng, neupéh-péh bilék triplek mantong asai ka jeuet. Neupeugah bak aneuk neuh, meunyoe nyan nyoe aneuk droeneuh, neutanyong bak jih, "I kah GAM, nyoe darah lôn lam badan kah? Na roh kah aneuk meutuwah piep ié susu lôn? Na roh kah aneuk meutuwah nyang tukang ilanya lôn 'oh watée lahé keu kah?" Meunyoe nyoe aneuk meutuwah kaya beuet, bék ka ilanya lôn neuh, ka meudoa lôn beuék kupeubeuet kah dan beuék kujak droe kujan-jan nyang seuhat. Man hanjeuet magun lom Abiya bagi, aneuk miet bak dayah lôn ramé cit nyang hana jeuet magun. Aneuk miet glah sa SMP kiban magun, meuseumarah hana idong. Tapi meunyoe kajak beuet bak lôn, phon kon lôn peudong dayah ka geupeugah lé Abu Imudi, meunyoe dayah ka teudong, ureuëng ka meuteurimong, sigohlom teurimong ureuëng, peuleumah peuraturan ilée. Nyang bék na aneuk miet jak-jak woe lam lampôh dayah. Meunyoe aneuk miet ilakée jak-jak woe, peugöt balée laén saboh i luwa dayah. Nyan balée majeulis taklim. Meunyoe lam dayah, han jeuet jak-jak woe, keucuali aneuk miet TPA. Pakon meunan Abu neupeugah? Kareuna meunyoe jak-jak woe, panyang that urusan, le that masalah, nyang trok iwoe teungku. Ladôm aneuk miet ijak ngon Honda kadang, bak iwoe ka rubah Honda, nyan ka masalah lom meundreuk. Kadang-kadang teungku-teungku meudaleh, le that peue, meunyoe aneuk droe mantong ijak sikula, yue éh inoe i dayah. Sikula jak dari dayah, imanoe i dayah, ié nyang pat na dalam kula. Bajée kubah i dayah, man bu pai pajoh Abiya, bu pai pajoh, neujak intat, kon neujak intat keu gob keu aneuk neuh. Aneuk miet di bak dayah lôn nyang toe-toe gampông nyang trok jak intat bu. Meunyoe jih mantong tinggai i dayah lôn, jih jak beuet meuseu ataupun ilakée jak sikula lôn bi, syarat jak jok bu. Meunyoe han geutem jak jok bu, hana peubuet, na peubuet deh rumoh sigoe ngon Abu. Hana toleransi keu bak droe Abiya, meunyoe ku toleransi keu ureuëng nyan, hana soe toleransi keu lôn. Le that, le that masalah. Nyoe beurlaku ngon hana, tangieng lé nyoe treuk. Nyoe lé lôn peugah malam nyoe, nyoe pukuriwang lom keunoe pu han deh, tangieng lom lé. Meunyoe teukeudi tateupeue na teudong bilék, lôt aneuk miet meu-50 droe. Abéh acara Muharram nyoe neubeudôh ureuëng droeneuh. Neuseumiké ramé-ramé. Ata droeneuh, meunyoe aneuk droe hana jak beuet, hana jak beuet lé, bék neuwakaf pih bilék nyan. Neulheueh triplek neupuwoe lom ngon taturi soe droeneuh. Pakon teuma? Peugöt keu aneuk droe maséng-maséng. Neumé triplek siôn sapo, neumé seng siôn sapo, neumé seumén sapo-sapo. Hana abéh péng teungku 200 ribée. 200 droe aneuk miet. Meunyoe teukeudi tajok 100 ribée sapo, 200 droe. Lheueh teungku bilék triplek meudua lhée boh. Ék weueh tateumat. Meunyoe ka na inoe dayah nan teupeue faedah. Seumayang limong watée teudong. Kiban hana bangga teu aneuk lam dayah. Kiban hana bangga tanyoe aneuk teudak dalam pesantren. Berbanggalah dirimu, wahai orang tua. Bahagialah dirimu, wahai ananda, kalau orang tuamu memilih dirimu untuk mondok di pesantren. Seupôt ka na beuet Quran siat, lheueh suboh na beuet Quran siat, seumayang limong watée ka teudong hana lé that sabai ngon abu i rumoh. Hai nyoe abu-abu nyang hana seumayang. Na cuba lakoe droe nyang hana seumayang. Anda jeuet tahu dan nama, oh, kop karun tu. Dan kon nyan pih lôn kon hakim malam nyoe hana kuat sidang ureuëng. Itu persoalan. Aneuk tanyoe ijak sikula beungoh seupôt. Ié beuet siat. Malam ié beuet. Poh 12 ibeudôh ya éh. Keuseuhatan jih teujaga. Tapi bék neujak kubah tok, neujak jeungeuk-jeungeuk teungku. Seupôt neujak intat bu. Malam neujak intat bu. Nyan meunyoe ka neumeuintat-intat, soe tuoh lam kawan aneuk miet tanyoe na aneuk yatim. Nyang kawan aneuk tanyoe na aneuk yatim. Nyan aneuk yatim nyan juga didapati makanan berbagi daripada aneuk tanyoe. Tanyoe ka tajari aneuk teuh untuk saling berbagi peduli antar sesama. Oleh nyan, idéh bak dayah lôn mak, wajéb péng céléng. Ha, nyoe meunyo teuka dipakat ureuëng droeneuh. Iya bi na lôn tanyong bunoe pu kupeudeb, lôn peugah lagée idéh bak lôn. Hai meunyo teuka di ata nyan peunteng Abiya keu udeb dayah neupeugah. Idéh bak dayah lôn wajéb péng céléng. Simalam 1000, mandum aneuk miet lôn peuwajéb meuseudeukah. Hareuem tinggai lam dayah lôn ureuëng kriet, nyan meunan aturan di dayah lôn. Meunyoe lôn teupeue na aneuk miet hana itiek péng céléng singoh beungoh gadôh ôk, lôn tukang cuko kon dewan guru. Sabab lôn nyang peugah peuraturan nyan. Keupeue lôn yue wajéb meuseudeukah? Kareuna dalam dayah na aneuk ureuëng gasien, na aneuk yatim. Ladôm aneuk yatim ataupun aneuk ureuëng gasien, watée trok wang bulanan, hana le péng buleuen. 30 ribée kadang, 50 ribée kadang péng buleuen. Ngat teutôp péng buleuen aneuk yatim nyoe. I aneuk yatim iwoe bak mak ilakée péng. "Mak, nyoe ka trok wang bulanan." "Padub neuk?" "Lagée biasa mak, 20 ribée." "Hai aneuk meutuwah, meu 2 ribée hana péng." "Meunyoe memang hana péng malam nyoe kiban?" "Han lôn jeuet jak mak, malée lôn, kareuna ka geulakée ka dua malam, awak laén ka abéh ijok." Geukheun lé mak aneuk yatim, "Nyak, meunyoe memang malée bék ilée kajak aneuk meutuwah. Nyang na péng i rumoh nyang pat 2 ribée, laén gohlom na. Lôn ci jak mutang singoh aneuk." Nyan aneuk miet nyan pikeran i mak. Aneuk miet nyan peurasaan i mak sayang keu mak. Ataupun aneuk meutuwah, tajak mita balée laén nyang hana geulakée péng minyeuk. Iteubiet su nyan bak ureuëng gasien teungku. Iteubiet su nyan bak ureuëng janda. Lôn teumanyong bak ma-ma aneuk yatim nyang trok u dayah. Kon lôn jak tanyong lôn pareksa gob. Saya ingin melihat sejauh mana mereka menderita. Bék sang-sang, ilôn hana lôn troh rasa ata ureuëng nyan. Nyoe lôn pinah keunoe Abiya sinyak, kareuna meunyoe teukeudi lôn mé ho laén, hana biaya. Bak lôn peue le that biaya, hana hasé. Ilôn pih aneuk yatim, man pané sipék. Meunyoe untuk hari-hari perjalanan dalam dayah, 400 ribée péng lam simalam na meuputa dalam dayah. Pané péng? Péng céléng aneuk miet. Na aneuk miet leubeh kureueng 400 droe. Yatim ka yatim wajéb meuseudeukah simalam 1000. Jok bak keutua maséng-maséng, óh lheueh nyan lé keutua ijak pasoe lam céléng raya. Sibuleuen sigoe plôh, na aneuk miet sakét, péng nyan teungku peuubat. Ngon péng nyan cok mé rumoh sakét. Na dewan guru sakét, ngon péng nyan tacok tajak bloe ubat. Na aneuk yatim nyang ijih peureulée kitab, nyan péng nyan tacok untuk tagantoe kitab. Insya Allah berjalan. Inilah yang diajari dalam cerita hijrahnya Rasulullah. Ureuëng Madinah geutulông ureuëng Makkah trok bak rumoh geujok watée ban trok u Madinah. Itanyoe uroe nyoe nyang na inoe gampông meutuwah nyoe, trok aneuk miet laén jak beuet keunoe, tanyoe ureuëng gampông beujeuet keu panitia tukang peudeb agama Allah. Kon tajak mita gaji teungku-teungku inoe. Itanyoe untuk tabeuramal taniet keu ureuëng syiek droe teuh maséng-maséng, sira tapeutimang aneuk droe teuh inoe lam dayah. Usia SMP, aneuk miet hana cocok lé teungku tinggai rumoh. Takalon aneuk miet lawét nyoe, mandum tanyoe ureuëng syiek susah deungon keuadaan aneuk tanyoe. Teutapi susah nyan han ék tajaweueb meunyoe sidroe teuh. Meunyoe memang pakat peudeb idroeneuh mak, mulai malam singoh. Neucok keusimpulan meubeutôi, meunyoe peureulée neuduek rapat, neuduek rapat. Neujok péng 1000 bak aneuk neuh. Nyak, nyoe keu kah jajan, nyoe keu péng céléng. Na 1000 neujok 1000, na 2000 neujok 2000. Meunyoe teukeudi na man 200, lagée bunoe lôn deungoe bak Abi, berarti nyang simalam na péng 200 ribée. Simalam 200 ribée. Hai syedara meutuwah, meunyoe takali 10 malam, 2 juta. Takali lhée sibuleuen, 6 juta. Teuma 6 juta kan ka jeuet tapeudeb dapu umum keu aneuk yatim nyang tinggai i dayah sidroe dua. Selesai. Islam adalah solusi. Materi yang ana dalam Islam untuk menyelamatkan insan yang diakui droe umat Nabi Muhammad. Nyoe mandum tanyoe umat Nabi Muhammad. Ci peuhijrah pikeran bacut-bacut sapo. Meunyoe teukeudi lôn kamoe tem lagée nyoe putra na keu aneuk kamoe singoh. Hai mak, nyang ka teuntée aneuk droen seumayang jamaah lima watée ka teuntée ipeubuet meunyoe i dayah. Tahajud ka iseumayang, kareuna na tahajud di dayah. Meunyoe teukeudi na uroe pré sikula, kadang-kadang tuha-tuha dilakukan. Nyang jelas, meunyoe aneuk miet ka tapeuteutap seumayang limong watée, meunyoe i rumoh hana teuntée. Nyang jih jak beuet malam, insya na seumayang inoe dayah. Suboh i rumoh. Meunyoe teukeudi na soe-soe na ureuëng pugoe, ibeudôh. Meunyoe teukeudi ma ngon abu hana jaga, ka mang saboh rumoh jeuet keu lampôh jeurat. Hana soe beudôh meusidroe. Tapeuseulamat awaknyan ngon seulamat geutanyoe. Dan droe keu aneuk meutuwah, meunyoe mak droe keu geupiléh droe keu tinggai dalam dayah, ataupun ka tanyong bak mak keu, ka tanyong bak ayah, "Hai mak, ilôn ka jeuet lagée Abiya peugah malam baroe." Neupeugét bilék keu lôn biyôh, sidroe teuma hai tapeugét, tameuripée-ripée ngon. Tameuripée-ripée, 10 ribée sapo mantong. Bék neujak preh Abi jak lakée, neupeusapat sabe keudroe-droe neuh. Oi droeneuh hana aneuk neujak beuet inoe. Hai, kon keu aneuk droe teuh tapeubuet, keu agama Allah. Keu agama Allah Taala. Meunyoe man saboh mukim nyoe geujok 10 ribée sapo, na ureuëng teungku kadang dalam mukim nyoe meulimong ribée droe kadang. Gampông nyoe, gampông jih, gampông jih, padum boh gampông na. 10 ribée sapo. Meunyoe na ureuëng na 5 ribée, 10 takali 5 ribée, na péng teungku 50 juta. 50 juta, kan ka jeuet tajak bloe tiplek-tiplek biasa, tapeugét bilék seudeurhana, seuleusai. Péng 10 ribée hana yum sidroe ateueh. Tapi até ramé-ramé, insya Allah. Ini kekuatan infak. Man ék tapeubuet ata nyan, soe nyang ék peubuet? Falyattaqullah, kata Allah. Takutilah kepada Allah. Takutilah terhadap apa yang telah diperintahkan oleh Allah. Ureuëng nyang hana yö keu Allah, maté hana seulamat iman. Soe peugah? Droe Allah Taala peugah. Geutanyoe maté beuseulamat iman, lam kubu nyan talop nyan seupôt teungku kubu. Bék tapike tanyoe lop lam kubu nyan pura-pura, permainan kon. Masih cukup jauh kita berjalan. Hanya baru dua alam kita yang berlaku dalam udeb tanyoe. Alam rahim. Lam rahim mak teuka lheueh taéh, udeb tanyoe inan. Nyoe alam donya. Ikeue geutanyoe alam barzakh. Éh dalam kuburan. Di sinan na kehidupan. Karena geukheun alam. Dalam kuburan kita butuh makanan. Peue teuma teuma makanan geutanyoe? Itulah amal kebajikan. Lheueh tajak dalam kuburan, na perjalanan lom, kita akan berhijrah selanjutnya, yaitu menuju kepada mahsyar. Kita akan terus berhijrah. Kon tanyoe mantong geuyue hijrah teungku. Kon aneuk tanyoe mantong geuyue hijrah lé Allah. Nabi Adam nyang tukang hijrah phon. Islam adalah agama yang terus-menerus diajarkan umatnya untuk berhijrah. Keupeue tujuan hijrah? Untuk menyempurnakan agama. Meunyoe aneuk tanyoe tinggai sajan tanyoe hana jitu'oh agama, wajéb ma ngon yah cok keuputusan nyang beutôi, cok aneuk peuhijrah u dayah. Jak jok beuet ngon ituri agama. Laén hana tujuan lam donya nyoe. Meunyoe laén daripada tujuan tapeuseulamat agama, nyan salah tanyoe deungon Allah, mulai donya sampai trok uroe akhirat. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng jak beuet geutanggong jaweueb lé Allah. Ureuëng nyang takwa keu Allah, ureuëng nyan geupeumudah urusan lé Allah. Kiban mudah urusan, hana panyang-panyang that urusan. Susah lam donya nyoe akan na jawaban. Rezeki geupeumudah lé Allah. Geupeujamin lom lé Nabi. Ureuëng takwa nyang beutôi, man tafaqahu fi dinillah. Ureuëng nyang uroe malam geumita iéleumé agama dalam dayah, nyan keuh ureuëng nyan calon ureuëng takwa. Meunyoe gobnyan ka rhoh dalam ureuëng takwa, akan mudah urusan dalam donya, akan geubri mudah urusan rezeki lé Allah. Meunyoe tanyoe ka mudah urusan rezeki geubri lé Allah nyang haleue, hai syedara meutuwah, barô tanyoe takalon ayat seulanjutnya. Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih. Itanyoe ma, ya teuh meunyoe hana taseumayang rhot lam nuraka. Aneuk hana seumayang hana ya teuh, nyan hana sibeuh. Kheun Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih." Ya keu Allah, Bék siteungoh-siteungoh, beubiet-biet. Intang teuh tapeuyö droe keu Allah bak ata-ata nyang geuyue peuyö droe, beuyö. Teumasok nyang brat that beuyö teuh, maté tanyoe tinggai aneuëk hana iéleumé agama, lagée ayat tapeugah bunoe. Hai mak, hai ayah, hai abang-abang meutuwah, tolong ambil kesimpulan yang benar. Karena Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Han bék ilée droe keuh ka maté. Hareuem kawoe bak lôn, hareuem geutanyoe maté tawoe bak Allah. Artinya han sah woe meunyoe tanyoe hana maté dalam Islam. Kiban maté dalam Islam, sempurna Islam geutanyoe. Kita hadir ke sini tak membawa dosa. Jangan coba-coba pulang ke alam sana kalau seandainya kita mengikutsertakan dosa. Dosa tanyoe dalam donya, bék tapeuikot dosa nyoe dalam alam barzakh. Karena dalam kuburan kon teumpat taubat. Dosa i donya, i donya inoe taubat. Toh-toh dosa, pareksa keudroe syedara meutuwah. Nyoe peurintah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beudalam Islam. Kiban hi beumaté dalam Islam? Siuroe simalam Islam na seumayang lima watée. Lam Islam hanjeuet peuki-peuki. Nyang Islam hanjeuet kheun-kheun keu gob. Nyang Islam wajéb sayang keu gob. Nyang Islam geuyue membantu-bantu antar sesama Islam. Oleh nyan dalam Islam geuyue bantu agama Allah supaya berjalan secara sempurna. Kaum muslimin dan muslimat, kita tak kepingin pindah dari dunia menuju dalam azab Allah. Mandum geutanyoe tameulumpoe, maté geutanyoe beudalam pertolongan Allah, artinya beumaté dalam iman. Ék seulamat iman teuma Nabi Adam nyang teukeudi maté teuh, tameudoa beuseulamat. Kiban cara ilée ngat seulamat iman teuh? Lakukan Islam. Jalani, amalkan Islam sepenuh hati, bék tapeulikot agama Allah, insya Allah seulamat iman. Karena nyang na dalam Islam, ata nyang urusan deungon iman. Man kiban cara ngat bagah jeuet aneuëk lôn? Aneuëk lôn meuri leumoh bacut ingatan. Kiban cara ngat bagah jeuet até geupeurunoe? Nyoe ka han tem jak beuet lé, gara-gara até geuyue mafai han jeuet. Ai mak. Lam Quran geupeugah lé Allah Taala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Beuyö gata ngon aneuëk gata, beuyö gata diri gata dan tapeuyö droe lé gata, ahli keuluwarga gata, bék rhot ka asoe nuraka, bék jeuet ka asoe nuraka. Mandum tanyoe hana galak jeuet ka asoe nuraka. Kiban cara ilée ngat meurdehka bak nuraka, bék peubuet desya. Nyan keuh desya nyan hana reuncana peubuet, tapi sabe-sabe rhot dalam buet desya. Kiban cara menghindarkan diri daripada buet desya? Para ulama menjawab di antara jawaban mufassirin, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," artinya, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Meunyoe na peureulée glah bak nuraka, meunyoe peureulée bék lé tapeubuet desya, bék lé galak tanyoe ngon péng riba, bék lé tapajoh péng hareuem, keudroe teuh bék tapajoh, keu aneuëk teungku bék tabi. Man meunyoe tabi bagi, Nabi neupeugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Saboh ab bu ta-ab lam babah, saboh tugok ie tajieb, ata nyan hareuem dalam aturan Allah, maka neraka lebih pantas bagimu dibandingkan dengan syurganya Allah. Hana seulamat teungku. Ma nyang ka tacok bagi ya biya, tatobat. Kiban cara tobat nyang keuneuk beuet? Nyoe malam nyoe ramé neujak bak acara malam nyoe ramé neujak. Nyoe dum teutajak tanyoe inoe-inoe. Na nak beuet jeupoi inoe dayah. Ha? Nyang tu. Padum droe. Nyang gata beuet mandum. Ha? Kon puro beuet. Malam Rabu. Puro lom. Malam Rabu tok. Malam Minggu leuho. Kiban malam Minggu leuho lom? Oh, uroe Minggu leuho. Malam Rabu nyan ureueng inong ureueng agam. Ureueng agam pajan? Malam Minggu. Idroeneuh eunteuk neutamah lom uroe Minggu lom leuho. Ya. Soe le droeneuh abeueng lakoe neuh? Le awak inong uju-uju meunan, eh? Bèk tapeutupat nyan sibôh-bôh nyoe mandum. Ha, bèk tameudawa tang nyan. Meunyoe teukeudi ramé neujak bagah lheueh dayah nyoe. Nyoe bunoe tatanyong kiban cara dayah nyoe ngon bagah lheueh pakat majlis taklim beuramé, insya Allah taala han seb lampôh. Meunyoe ka tajak beuet geutanyoe ma, pasti geutanyoe akan tamé aneuk teuh. Meunyoe tanyoe ka mangat tabeuet ngon gurée nyan, aneuk tanyoe juga keunan takeubah ngon. Nyan peungalaman-peungalaman ureuëng awai. Peudeb majlis taklim dalam dayah, nyan nyawöng dayah. Nyawöng dayah majlis taklim. Tapi bék neuyue teubiet abi u luwa mandum. Hana tho-tho beuet inoe dayah. Meunyoe droeneuh mak, droeneuh ayah ka neutem jak beuet, insya Allah aneuk droeneuh bagaih beurhasil. Nyang yo lôn nan teupeue, neujak jok aneuk tok droeneuh hana neujak beuet. Nyoe 4 thon ijak han ijak lé ku, pakon? Dawa ngon droeneuh. Ijih ibeuet bak kitab buka aurat hareuem, ureuëng buka aurat asoe nuraka, watée iwoe u rumoh nyang keu droeneuh po asoe nuraka. Ineuk yue tôb ulée takheun, "Hai, bék kajak peurunoe lôn. Barô lahé keu ikah, lôn ma keuh, meuabu kah han geujeuet yue lôn. Na kajak beuet 2 thon ka kajak tôb ulée lôn ikah meupuo cap tan. Kajak lé horot keuh." Nyan aneuk tanyoe meunoe jipike, "Berarti göt kuat bék kuat beuet lôn daripada durhaka lôn deungon ma." Meunyoe aneuk neuh ka neukeubah inoe dayah, bak ilée, na hawa neuh lé cupo aneuk droe malém. Malém nyan kira. Bak neuh hi. Na hi abui. Bok, hai meunoe. Lakoe droe na malém. Hana, biya hai kamoe ureuëng biasa kon ureuëng malém. Itanyoe kan, nyoe ramé-ramé tajak keunoe itanyoe, tajak jok aneuk miet keunoe, karena tateupeue dayah nyoe dayah abu. Nyang meunan? Abu nyang pai likot. Ha, kalau lôn lakée meu'ah, nyoe, iya galak, nyoe, ka nyoe, nyoe kon sabab. Ha? Ha, nyoe inoe ka lheueh. Itanyoe hawa teuh aneuk geutanyoe beulagée abu. Ék jeuet ma aneuk tanyoe lagée abu? Insya Allah. Tapi na syarat. Aneuk droeneuh beusaban cara jak beuet lagée cara abu. Beujeumot aneuk droeneuh lagée jeumot abu. Meunyoe droeneuh hawa na aneuk droeneuh beulagée abu, tapi aneuk droeneuh jeumot lagée abu droe. Nyan euntak ngon meuninggai teuh hanjeuet teuh. Sama lagée geutanyoe jak u blang cit. Hawa di tanyoe, padé tanyoe beulagée blang gob. I gob na iboh bajai samprot. I tanyoe bijéh hateueng-hateueng tapeuduek. Ék sadup keumeukoh singoh. Ha. Nyoe abu seuring nak saweue-saweue keunoe. Kiban cara teuma abu jameun tanyoe hana tangieng abu jak beuet. Nyan atai neupeugah-peugah lé abu tanyoe bak até tajak beuet beusaba. I tanyoe até tajak beuet nyan bék le that tahawa nyoe tahawa jih. Nyan ata droe geuh jameun abu neupeugah. Sehingga di aneuk geutanyoe meunyoe item ikuti, i droeneuh beusatu pikeran deungon aneuk, insya Allah tanyoe akan neubri keumudahan dalam tamita ileumé agama keu droe teuh, tabi ileumé agama keu aneuk. Udeb lam donya nyoe hana treb teungku. Lheueh nyoe geutanyoe akan berhijrah dalam alam kuburan dan nanti kita akan berhijrah di Yaumil Mahsyar. Akhir kali kita akan diperintahkan kembali kepada berhijrah selanjutnya kepada tempat yang sebenar-benarnya. Pilih satu di antara dua tempat. Kalau tidak syurga, sudah pasti adalah neraka. Semoga hijrah kali nyoe, 1443 Hijriah nyoe, Allah Taala akan geupeumudah langkah tanyoe, akan geupeubeutôi pikeran geutanyoe, akan geupeubeutôi até tanyoe, akan geupeubeutôi segala sesuatu nyang na bak geutanyoe. Dengan berkat taperingati 1 Muharram, menyambut tahun baru Islam, menyambut tahun baru Hijrah kali nyoe, semoga geutanyoe beutôi-beutôi neupeuhijrah lé Allah daripada kejahatan menuju kepada kebaikan yang selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Hanya 'oh noe nyang jeuet lôn peugah, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.